we are now going to, I'm going to get the speakers to join me here at the panel. So Robert, please, við vil byggja ykkur sem vorum við framsögu hérna að koma og fá okkur sæti hérna við pallborðið og við ætlum að opna fyrir spurningar úr sal og umræður þessi innlegg sem við höfum heyrt hér í dag. Það mun verða hljóðnemi hér á ferðinni þannig að ég ætla að byggja ykkur að gefa mér merki ef þið hafið spurningar. Já. Ég vil byrja þau ykkur sem situr hérna við pallborðið að beina máli ykkar í hljóðnemann svo við heyrum allt sem að sagt er. Robert, please, when you're answering questions, speak at the mic so we can record what you say. Þá ætla ég bara að opna mælendaskrána. Ég veit að við erum aðeins komin eftir á dagskráni, ætlum að vera búin aðeins fyrr. Sumir eru fannir að gretta sig, ég sé það. Einhverjir þurfa að komast í flug og en við ætlum að taka bara góða og snarpa umræðu og við sjáum til þess að allir verði tímalega. Komin spurning? Hversu vel? Ég vil byrja þá sem að spyrja að kynna sig og ef að hafa spurningar til Róberts að hafa þær á ensku. Halló, ég heiti Kristján og gef út ferðavefinn turisti.is í Svíþjóð og ég var í Stokkólmi í gær á ferðakenningu hjá erlendu ferðamálaráði þar sem menn voru mjög brúnaþungir eins og kannski hér í dag vegna þess að þar eru árstíðasveiflur að vanda vanda og dreifing ferðamanna og það er kannski einhver huggun að heyra að þetta var ferðamálaráð frá New York borg þannig að það eru víða sem menn eru að eiga við þessi vandamál. Mér langar að spyrja Jón Karl, er Keflavíkurflugvöllur tilbúin í að taka við innanlandstraffík? Já, já, hann alveg til í það. Það þarf náttúrulega að byrja því að endur skilgreina það eins og kom fram í sögunni og Jón áðan, þá er þetta náttúrulega, eru menn eða þó með einhverja gamla tollareglur og eru að aðskilja farþega í Keflavík út frá einhverjum reglum sem ég held að menn ættu nú svona einenda sér í að skoða. Að það skulle ekki vera hægt að setja innanlega farþega því að það er hægt að hann geti keypt eitt bjós sem var ekki alveg allir full skattaður, er ekki alveg nú ástæð fyrir mig, sko. Þið farið á flugvelli mjög í það og þá eru þessi vellir yfirleitt allir með blandaða farþega, hvort sem að gastrúpu eða að landa hvaða flugvelli sem er. En þessi umræða hefur bara ekki alveg klárast og ég bara veit að það er áhugi hjá mörgum til að skoða þetta og það er byrjað að ræða þetta frá okkar hálfu. Ég held að það sé miklu, miklu eðlilegra að gera það þannig að það myndi reyna að blanda þessu inn í núverandi flugvöll frekar heldur en eins og umræðan hefur verið að fara að byggja einhvern annan terminal sko fyrir innanlands sem er bara dýrt og kostar meiri peninga. Þannig að svarið við spurningunni einföld er já, það er hægt, en það þarf að gera ákveðnar breytingar. Takk fyrir það. Fleiri sem vilja spyrja? Sigrún, hversu vel? Yes, my question goes to Robert. Thank you very much, very impressive. I would like to know how much one airport cost in Sweden. What? How much the airport did cost? Was it the public, one moment, was it the public-private partnership? And would you be in the same place if you wouldn't have been sort of owned by the municipality in your marketing efforts? The airport costs, when we took over from Swedavia or LFV, we get 23 million from Swedavia for the first year's investment. Now we have a yearly loss about 10 million Swedish crowns for the airport. We when I talked to politicals in Skellefteå, I used to take and compare that to the bus traffic or some other thing that the municipality has to have for its survival. And if we had done nothing, it was the question are, no, I think we would have been into 105,000 passengers. It was really easy because the other airports around us has competition. And they have Norwegian, and they have Broughton Regional, and they have SAS. So the price level is quite low. But we get the more passengers when we talk. I can't go to a family that can save a couple of thousand Swedish crowns by going to Umeå or Luleå. It's
it's very tough. But the companies has been very loyal when they understand the importance of the airport. So the companies has chosen to maybe pay a higher price, but be aware of their own airport. Thank you for this, Robert. Og spurning hérna baka til. Þessu að sæla öllu sömun, Ástís heiti ég og ég var nú komin á fullt í ferðaþjónustu þegar flest ykkar voru ófætt hér, held ég, og nú trúlega fyrsti Íslendingunin sem að nemur ferðamálafræði. En hvað það? Það var nú ekki spurningin. Ég veit eiginlega ekki hvernig ég á að fá til að svara þessu. Hefur einhver það hlutverk að fylgjast með verðlagningu? Ég nýkona af Vestfjörðanum og Breiðafirði, held ég væri off-season, september byrjaður, en viti menn, verðin voru himinn há allstaðar. Súpudiskur fór upp í 4200, kvöldmáltíð 10500, gisting fyrir 42500, ég taldi lengi áfram. Og ég spjallaði við hjón sem voru með mér á ferjun yfir í Flatey, þau voru búin að ferðast allan heiminn, mjög víða, og sagði náttúrulega landið væri guðdómlegt, en verðlagið væri hryllilegt. Og hvað heldur þau hafi sagt fyrir rest? Við munum alvara vini okkar sem að langa til Íslands. Leyfilegt að verðleggja bara eins og hverjum einu sýnist? Hvað skeður þegar svona lagað verður rætt heimavistuðum fyrir þetta fólk? Ég óttast mest að við séum að fara út í hreinlega annað síldarævintýri. En þetta var spurningin, enginn sem fylgist með verðlagningu fyrir túrista á Íslandi? Má fólk bara setja hvað sem það vill í þeirri von að fólkið sé komið og skýtt með það að það borgar hvort þið Takk. Takk fyrir. Einhver sem vill grípa þennan bolta? Gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Á ég ít á eitthvað. Heyrist í mér. Ég get svo bara sagt svona út á lagalegu hliðinni að það er frjáls verðlagning á Íslandi. Þannig að hér erum við bara í markaðsumhverfi þar sem framboð og eftirspurn á að ráða niðurstöðunni. En þannig að það í rauninni ekkert sérstakt eftirlit með þessu nema bara þær kannanir sem hafa verið gerðar, hvað það verið ASI eða einhverju slíkir sem hafa tekið þessi. Það ekkert opinbert eftirlit á verðlagi. Takk. Fleiri sem að vilja hvað þessu ljós? Ég með eina spurningu svona í lokin ef ekki aðrir vilja spurja og það kannski bara langar að heyra frá hverju ein ykkar erum við á réttri braut eigum við að halda áfram á þessari vegferð okkar að reyna að opna hér nýjar gáttir fyrir ferðamenn og er þetta eitthvað sem við sjáum fram á að geta gert bara í mjög náinni framtíð hver ykkar sín, erum við að gera rétt og mun okkur takast þetta Við byrjum bara á þér, Þórir. Já, þetta búið að vera mjög áhugaverður dagur og hérna, mér sýnir svona flestir vera sammála það að fyrst kemur hænan og svo kemur eggið. Menn þau eru náttúrulega að vinna sína heimavinnu og það enginn að sko fljúga á flugvöll, bara þess að fara á flugvöll. Áfangastæðunum sem slíkur og nærumhverfi hans og fjærumhverfi líka, að það það sem að þarf að leggja áherslu á að kynna, fossin og fjallið. Það að segja að þegar að við stöndum frammi fyrir einhverjum ferðahelsal út í heimi og segjum hvað finnst þér að senda farþæð til Akureyri og þeir segja hvað þar? Fyrir hvað stendur Akureyri? Hvað þetta að gera af Akureyri? Hvað í boði? Að mann segir ekki reikin á gat sko, það er svona alþjóðaflugvöllur. Það þarf að vera alveg á hreinu hvaða afþreyingar er í boði hérna og hvaða náttúra í boði og það þarf að kynna þessa náttúru staði virkilega. Þannig að þegar að kemur að því að ferðahelsalinn setur inn í ferðalýsinguna sína Akureyri, hann setur Grenivík, setur Goðafoss, að þessi stikkorð sem að koma fyrir í lýsingunni að það sé eitthvað á bakvið. Þannig að þú þarf ekki að byrja að því útskýra hvað Grenivík, hvað Hjalteyri, hvað Goðafoss, hvað Mývatn. Þannig að öll þessi stikkorð sé þekkt í umræðinni.
þá mun okkur ganga betur. Þá þetta svona miklu léttara að vinna. Það svona, við þurfum að efla vitundina á áfangastanum. Takk fyrir mig í dag. Það voru svo margar spurningar hjá þér. Það var ekki ein spurning, sko. En ég segi já, ég held ég hafi nú svarað því erindin á þann. En það sem ég finnst svolítið mikilvægt að muna að það hellingur til staðar. Það allt til staðar hérna. Við þurfum bara að pakka því saman og gera það meiri slagkrafti. Og ég held að það sé það sem ekki upp að því ég segi hér, þá ég að meina Norðurland og Austurland. Og ég held að getum gert það meiri slagkrafti og það var það sem kannski að ég var að nefna áðan. Mínu erindi að áfangastaðirni verða að byggja sér betur upp og við þurfum að auka vitundan eins og Þórir að tala En ég held við höfum þetta allt. Við þurfum bara aðeins að ná að skerpa myndina og skerpa þetta betur. Það sem ég langar samt að minnast á og við verðum aðeins að muna í þessari umræði að Ísland pingu lítið í stóru myndinni og það við séum hann á 2 miljónum þegar það 1,2 miljardur ferðamanna í heiminum í dag eins og Jón Karl nefndi áðan. Við megum ekki gleyma stóru myndinni, við verðum að halda fram að hamra á stóru myndinni og láta fólk vita af Íslandi. Síðan getum við fara að hamra inn á áfangastöðunum. Og ég ekki alveg sammála því að við eigum að hætta stóru myndinni. Við verðum að hafa hana á fullum krafti eins og við höfum gert, en bæta hinu við. Það það sem við þurfum að gera. Þannig að við eigum ekki hætta neinu, halda áfram með sama krafti, varandi Ísland, en bæta landslutunum við með slagkrafti frá ykkur svæðunum og okkur öllum saman. Þannig að ég segi bara já við öllu sem að Hjalti Páll spurði að áðan og ég fulla trú á okkur. Já. Ég ætla nú ekki að vera þykjast vera mestu sérfræðingurum við þetta borði því hvort við erum á réttri leið. Ég held samt að svona út frá því sem ég þekki þá séu við það. Megum heldur ekki gleyma fókus á hvað hefur margt frábært gerst undanfarin ár. Ekki alltaf fókus á það sem að vantar eða það sem neikvætt. Sem, hérna, við erum að skila ótrúlegum árangri ferðaþjónustan. Ég held að svona því ég kem nú hérna fyrir hönd flugþróna sjós, þá hann auðvitað bara eitt tæki í þessa flóru. Sem að fá ferðamenn til að ferðast víðar Ísland og það auðvitað bara okkar von sem að svona erum að vinna þar að hérna, hann verði það tæki sem honum ætlað að vera. Já, ég held að við séum á réttri leið og það búið að gera marga frábæra hluti. Það var löngum verið vilji til þess að Ísland hefði fleiri en sjávarútveg til þess að standa undir svona mestri gjaldeyrisöflun þjóðarinnar. Nú erum við komin með sterka atvinnugrein sem er farin að leggja verulegt til þess málaflokks. Þannig að það búið að gera marga góða hluti og við erum að réttu leið. En okkur Íslendingum hefur oft ekkert farnast vel með svona langtíma stefnumótun og við erum með svolítið hauga verkefnum fyrir framan okkur af því að okkur gekk svo vel með þessa þætti sem við vorum að vinna í sem var að fá túristana eða ferðamann til að komast til Íslands. Við höfum hins vegar aldrei spurt okkur sjálf hver eru þolmörkin, hvað viljum við fá marga ferðamenn, hvernig þeim viljum við dreifa þeim. Þannig að þetta kemur svolítið eins og óstjórnuð bylgja yfir okkur. Ég held að velgengnin fram á við snúið svolítið mikið það að við náum tök á skepnunni, við náum tök á því að stýra þessu þannig að þetta sé innan einhverja marka. Sem að við erum sátt við að það sé. Annars verðum við fórnarlömb eigin velgengni. Erum við á réttri leið? Sko, við erum allavega í ákveðinni vegferð sem að hérna, byggist á því, hvað maður segja, þeim væntingum heimasvæðanana að vera þáttekundur í þessari atvinnugrein sem er að byggjast upp, sem er ferðaþjónusta. Og það tekur, eins og búið koma inn á, þetta tekur allt sama tíma og menn þurfa að vera þolinmóður allt þetta en samt á sama tíma viljum við komast með markvissum skrefum áfram. Flugþróunarsjóðurinn var vissulega góð aðgerð en hann birtist ekki og datt af himnum ofan. Það þurfti gríðarlegt afl. Á svæðunum til þess að koma þessum sjóði á. Fengum stuðning úr ráðuneytunum til þess að hann var til. En þetta stundum oft, fyrir mig sem erum að vinna á okkar svæði, við erum stundum að sækja svolítið stíft á það að það sé hlustað á okkur.
og það sé unnið markvist með þann áhuga svæðana til þess að vera þáttaköndur í þessari nýju atvinnugreinu. Og þar þetta bara einu börningur, bara oft á tíum það það. Og þó svo við eigum virkilega góðan samstarfsaðala innan kerfisins sem að vinna með okkur, að þá þetta stundum svolítið þannig að maður bæði með gulrótinu og prikið. Og það erfitt að vera í umhverfinu starfandi í markasetningu og annars líkt á svæðanum í því hlutverki. Já, ég verður að maður að segja þetta bara nei. Sko, ef það þannig að, sem að Þóru segir, við séum honum sammála það að hænan koma undan egginu, þá treysti Íslandi til að hafa þá núna mikinn ágreining hvort hænan og hvort ekki. Ég sem því miður erðan þannig að við hefum verið í þessari stöðu mjög lengi. Svarið auðvitað já, auðvitað var rétt til leið og búin að gera margt algjörlega frábært. En við erum svolítið upptekin af því að þetta sé eitthvað sem við stýrum og þjónum. Ég var búin að hafa marga hatta, ég var hérna hjá SAF fyrir nokkrum ári síðan og það var haldið fundur 2002 búin að segja sum ykkur að sögu. Og þá yfirskrift þessa funda var milljón ferðamanna á Íslandi, viljum við það, hvernig ætlum við að taka móti þeim. Og þetta 2002. Á þeim tíma voru ferðamenn held í kringu 380.000 manns og það var mjög áhugavert viðbrögð sem voru við þessu fundi. Þau voru einn veg, fólk fannst þið vera algjörir asnar að láta okkur þetta í hug og kemur milljón ferðamenn til Íslands. Það var ekki hægt að ræða þetta á neitt nátt. Allar spurningarna sem voru þar verið að velta upp eru spurningar sem við búið að vera að tala um í dagana. Við erum ekki búin að taka það. Við erum ekki búin að byggja neitt að klósettum í samræmi við þetta eða við erum ekki tekið á vegakerfinu, við erum ekki tekið á öllu þessu dæmi. Þannig að ég held að bara ef við ætlum að vera alveg raunsæ að þetta heilmikil vinna og ég held að, eins og ég sagði kannski að sáðan, að því miðið þá treysti ég okkur til að klúðra þessu sko. En eftirspurnin það. Það er markaðar hann úti, það er áhugi fyrir þessu markaði, það er áhugi fyrir áfangastæði svo Íslandi og við erum algjörlega hárréttri leið. En við verðum að fara velta fyrir okkur hvernig ætlum að taka við ennþá fleirum. Og við stýrum því ekki neitt. Það bara orðið hér lággjaldafélög, það orðið Airbnb, það orðið alls konar hluti sem við erum ekki höfum enga stjórnar. Og ef þessi markaður tekur við og fólk ánægt og kemur og fer frá okkur ánægt, þá mun ferðamönnum hérna fjölga og því betra fyrir okkur að einhenda okkur í að fara átt okkur á því og taka algi alvör á þessu, frekar en að velta fyrir okkur hvernig við ætlum að fara að því að stýra þessu eða fækka eða velja eða hvað við ætlum að gera. Þannig að svarið já, en það eitthvað verkefni framundan. Og eins og ég segi, það alveg ljósk hvað undan, ekki sko, nei. Herðu, það hérna ein spurning úr sal í lokin, Njáll, gjörðu svo vel. Já, Njáll Traust heiti ég, það muni engu að ég ekki komið spurningu, en langaði bara að hann vaknaði þessu upp. Ég geti nú tekið mörg sviðin tengt þessu. En mér finnst þetta snúa rosalega mikið innviða uppbyggingu landinu. Og ég myndi að beina til stjórnstöðarnar. Ef samgönguna byggjast ekki upp og innviða uppbyggingin fer fram að fullum krafti, hvernig þetta munið þróast og hvernig sjá þetta fyrir ykkur. Ég vil líka halda þetta til bara svona upp á söguna. Að það var Bandaríkjamenn sem byggðu upp Keflavíkurflugvöll. Þeir byggðu upp innviði sem allt byggði síðan upp í framhaldinu á síðustu áratugum. Þeir byggu til innviðina, þegar við tala hana, hérna hænun og eggið. Við sjáum eitt, svíin talar hænun og eggið og hvort undan. Það innviða uppbyggingin að hluti sé masterplan og hluti sé byggður upp, þannig að þetta bjóð upp á þjónustu. En við þurfum alltaf að hlusta á hinn þáttinn. Að hérna, byggja upp hérna, hitt og þetta og lalala. En málið í grunninn, undanfarna áratugi á Íslandi, það var uppbygging Keflavíkurflugvallar og þeir leiða kerfið sem var þróað síðan Íslandi fyrir út í 89-90 eins og uppbyggi í dag og ávar að fara sömu leið. Þetta afurðin af öllu þessu sem var leiða kerfið yfir hafið orðið þessi stóra íslenska atvinnugrein. Fyrir mér, og mér alveg sama, ég alltaf verið skoðun, hvernig sem maður skoðað ekki márin, það eru samgöngunar sem verður alltaf það sem er ráða hvernig hlutin þróast í þessu. Þannig að þetta bara hvernig mér ætla að byggja þetta upp og halda og efla kerfið sem út í staðar, hvernig þetta með þróast. Síðan getur við, og það getur vel verið bara aðrir hérna séu ósammála og með skipta skoðun af því, en ég vel frekar það sem Svíin kom inn á heldur en það sem Íslendingarnir hafa komið inn á hérna. Takk. Óskar, bregðast við? Ég held að það sé alveg rétt, þetta snýst innviðina því að Það kemur nú fram í sviðismyndu áhættugreiningunni sem var kynnt núna í síðustu viku að þolmörk, hinn félagslegu þolmörk eru einn af stæðstu áhættuþáttana sem að ferðaþjónustan stendur framfyrir.
og þau fá birtingamynd gagnvart því að meðal annars að ef að innviðirnir get ekki valdið því áreiti sem það eru fyrir þá munu þessi félagslegu þolmörk lækka og það hefur svo sín áhrif á ferðaþjónustuna. Auðvitað er þetta alltaf spurning fjármagnið og þá eru unnin nokkur verkefni í vetur til þess að tryggja það að þeir þættir sem snúa ferðaþjónustunum myndu fá umfjöllun við, í fjármagagerðinni. Hún hefur náttúrulega ekki verið kynnt, þannig að það liggur ekki fyrir hversu vel var hlustað á þarfir greinarinnar til þess að taka tillit til þess við fjárlagagerðina. Það mun nú væntanlega birtast einhvern næstunni. Jón, það er fór. Ég bara stutt hérna því að það gerir alveg sammála Njáli, það er þetta snýst þetta allt við hérna. Það er hins vegar verulega spurning hvernig við byggjum upp með hvaða forsendum. Við erum svolítið að gera þetta ennþá í gamla háttinu, það er ríkið að bara sjá þetta, en það er svolítið áhugavert að heyra eins og Svíana, þannig sveitafélagið búið að kaupa flugvöllinn. Við heldum að það sé fullt af tækifærum í þessu að menn fara að líta á þennan innviði líka sem tækifæri fyrir svæðin, en ekki bara sem einhvers konar vandamál sem að öðrum ber að sjá og þannig að ég búin að tala við Erika, bara berum bjóðum makkur auðvitað kaup, svo hann er að hugsa eitthvað það síns mér. En aðeins bara til þess að setja hlutin í samhengi, það er ein þjóð hérna norðan Alpafjalla sem hefur verið í vandræðum í ferðaþjónustu undanfarin ár og það er Norðmenn. Meðan aðrir hafa verið að sjá 5-30% aukningu þá hafa þeir verið að sjá stöðnun og jafnvel aðeins minnkun á tímabili. Ég held að staðan er aðeins breyst núna. Og þeir náttúrulega voru með kenningu það að þetta væri mjög einfalt hvað væri í gangi það. Það var alltaf dýrt að vera Noregi. Þeir ákvæðum samt að gera könnun og dýrtíðin kom í 7. sæti. Helst ástæð fyrir því að fólk vildi ekki koma til Noregs var það að fólki fannst það ekki velkomin lengur í Noregi. Og þess vegna í sammála Óskari að auðvitað er að félagslegi þáttur sér ræður ef við ætlum að fara hér að láta alla ferða með að finna það þessi óvelkonur hér úti því þeir gerir þarfi sína það sem við viljum ekki gera eða hvað er það sem hefur áhrif á þetta. Að þá getur það alveg haft því áhrif að ferða með munni svara hérna í burtu með neikvæða ímynd og hver einasti maður sem fer neikvæði í burtu, hann segir 30 manns sem er jákvæður, segir kannski 8. Þetta er svona bara þjóðbútt regla. Þannig að þetta er áhætta sem við verum að hafa á klár og þess vegna segir það er okkar svolítið að klúra þessu. En við erum sammála að samgöngukerfið er undirstað. Þórir og svo Inga. Já, nú ætlum ég að setja hinn hattinn á mig. Ég er stjórnarmaður í stjórnstöð ásamt fjórum fulltrúum úr atvinnulífinu, fjórum ráðherrum og tveimur fulltrúum af sveitarstjórnarstiginu. Ég vil bara segja það að með stofnun stjórnstöðar og það sem við höfum verið að vinna að þar, það er einn af líkil þáttunum í því að við byggjum hér upp betri áfangastað, Ísland, og sama hvort að við erum að tala sko Norðurland, Austurland, Vestfjörður eða hvað. Mín skoðun er svo að ef að stjórnstöðin heldur áfram í þeirri mynd sem að hún hefur verið núna undanfarna mánuði, að þá munum við lyfta hér grettist haki á næstu 2-3 árum og bara vonast eftir því að fá náttúrulega stöðning stjórnvalda og fjármagn sem þarf, þetta kostar peninga, til þess að byggja upp þessa innviði, talandi salerni og annað í þeim dúr. Takk. Takk fyrir þetta. Við látum þetta verða að loka orðin og ég segi þessari þessu málþingi hér með lokið. Takk ykkur öllum kærlega fyrir komuna. Flugið að fara fyrir þá sem að vilja ná því. En það sem betur fyrir stutt á völlum.